Halo, ketemu lagi dengan Bang Bon. Kali ini kita akan unboxing lagi. Sebenarnya saya mau unboxing ini, saya beli headset earphone yang bagus, kira-kira untuk PUBG mungkin bagus. Tapi sebelumnya saya mau buka dulu produk ini juga, datangnya dari Shopee juga. Saya heran kenapa ada di centeng-centengnya dan ada tulisan nggak ada apa gitu. Kita coba apakah produknya kurang. Kalian aja kita unboxing. Sebelum unboxing earphone-nya, oke, ini gampang dibuka. Ini sebenarnya tas-tas pesanan ya, belanja online istri orang rumah ya. Oke, tulisnya nggak ada sama, maksudnya saya kurang mengerti. Oke, ini ada tas serut dan satu tas pinggang. Oke, tas pinggangnya ada. Saya sesuaikan dengan pesanan saya. Oke, saya yang motif D1. Ini tas serut semua. Berarti saya pesannya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oke, ada semua. Berarti mungkin ada motif yang enggak ada, mungkin diganti motif yang lain ya, nggak apa-apa sih, yang penting 8 buah. Oke, dan tas pinggangnya juga ada. Oh, tas pinggangnya terlalu kecil ya. Oke, lumayan. Oke. Udah deh. Kita lanjutin. Kita buka ini. Nah, ini saya agak curiga juga. Saya pesannya 4, kenapa di sini ada tulisannya cuma 3? Kita lihat aja. Tulisannya kok 3. Oke, apanya datangnya 3 atau 4? Oke, 4. Oke, kita langsung review aja. Ini QKZ, sama juga QKZ. Saya pilih beda warna. Nah, ini ada tulisan HiRes audionya karena ada dua speakernya katanya. Yang ini lebih untuk ke olahraga sport. Saya pilih ada HiRes audio juga semuanya. Oke, langsung aja kita unbox. Oke, kita unbox aja langsung. Ini sudah terbuka. Dia pakai box gini nyaman, kita bisa langsung bawa aja. Oke, seperti ini. Kita lihat. Oke, dan ini ada backup tambahannya untuk ukuran dan ada penjepitnya. Oke, untuk bahannya saya kira dari nilon, kain atau nilon, rupanya dari plastik. Oke, nanti kita akan coba yang mana bagus untuk PUBG. Oke, kita lanjut lagi. Nah, ini yang warna gold. Saya ini yang warna gold. Oke, kita coba buka yang warna ini, warna putih ya. Saya bukan yang warna silver, ini warna putih ya, ini pure putih. Oke, sama kelengkapan dalamnya juga, ada earpiece-nya tambahan, telinga ada kecil atau besar, ada mic-nya, volume up and down-nya. Oh, dia pakai sorong. Oh, enak ini pakai sorong, nggak pakai klik. Apakah nampak? Coba push.
mungkin kalau yang warna gold lebih kelihatan. Dia pakai sorong, nggak pakai tekan ke sorong. Oke, enak. Jadi kita akan bandingkan. Kalau ini lebih ke model sport ya, karena dia di gambarnya ada penyangga telinganya ya. Ini penyangga telinga supaya kita kalau berlari lebih kuat, nggak akan jatuh. Modelnya pun sedikit berbeda. Oke, kita lihat aja. Saya pesan warna biru dan merah, tapi talinya warna putih semua ini. Ini lebih biasa, ada RT tambahannya. Modelnya seperti ini. Oke, kita akan coba yang mana bagus. Kita lihat dulu yang warna merah. Ini yang berwarna merah. Oke, talinya warna putih juga. Cuma untuk ekornya warna merah. Ini bahannya plastik ya, semuanya plastik. Yang tadi pun plastik juga. Yang ini mic-nya juga sama, pakai sorong juga, cuma karena ini berwarna putih mungkin sulit untuk difokus ya. Oke, ini warna putih. Oke, sekarang waktunya mengetes PUBG. Kira-kira bagusan yang mana? Kita lanjut lagi setelah gameplaynya berlanjut. Oke, kita lanjut di PUBG-nya. Oke, saya hidupkan lampu plus gelap. Yang kita coba yang ini, yang model ini. Saya rasa suara stepnya kedengaran bagus. Coba ambil senjata. Ada orang gila main. Bagaimana dia mau nampak saya, atau ini cuma training? Suaranya ini sudah penuh atau belum? Belum. Speknya jangan penuh kalau Anda tidak ingin tuli. Oke, suaranya oke banget. Step kanan kirinya oke, bagus. Kita lanjut yang model ini lagi. Oke, yang ini tadi, ini suaranya lantang, kedengaran banget suara step dan suara fireannya keren banget. Oke, ini kita lanjut ke yang tipe musik yang kedua ini. Saya rasa untuk bermain game yang ini kurang pas ya. Ini suaranya ada ngebassnya, jadi suaranya flat dasar aja. Memang step masih kedengaran dengan jelas, tapi untuk volume jauh banget dengan yang tadi sangat kuat. Yang ini volume sudah saya penuh, dan telinga saya masih terasa, masih tidak sakit, masih wajar. Jadi oke, kita stop dulu. Kesimpulannya, kalau untuk bermain PUBG bagusnya kita pakai QKZ yang ini sama Aeros Audio. Dia mungkin karena mempunyai dua speaker di sini ya, jadi suaranya lebih lantang, lebih nyaring. Kalau ini mungkin untuk musik, untuk berlari mungkin lebih bagus. Saya terasa bassnya sedikit kuat yang ini. Mungkin ini untuk mendengarkan musik lebih keren, tapi kalau ini untuk bermain game, saya jamin ini paling keren, serius. Harganya pun masih di bawah 100.000.
Biasa keren, dapat box dan dapat eartip tambahan seperti ini, gampang dibawa kemana-mana. Oke, sampai di sini aja unboxingnya. Berantakan jadinya. Oke, jadi sudah tahu kalau untuk main PUBG beli QKZ nya seperti ini. Kalau Anda untuk mendengarkan musik tuh dentum apa penyuka suara bass, mungkin beli yang model musik sport seperti ini. Oke, dua-duanya pakai ada Harris audionya. Harga masih di bawah 100.000. Oke, sini ada keterangannya. Saya kurang tahu juga tentang musik ini. 8 ohm, 100 dB, 20 sampai 20.000 Hz. Yang ini satunya nggak ada keterangannya. Oke, untuk bermain game pokoknya pakai ini PUBG, lagi-lagi PUBG. Oke, terima kasih telah menyaksikan. Terus dukung channel ini dengan klik subscribe, like, dan share video ini jika berguna. Oke, Ambon, ciao.